Bravo, Jokere. Pijat, pijat. Deći tamo, deći. Nije tu ovdje. Niđo, odiš pa se vrati. Odiš pa se vrati. Vuči. Čekaj, ne odi. Ajmo loptu, ajmo loptu. Vuče, daj loptu vam. Treba nam loptu, nema. Igrajte! Samac! Samac! Stigni ga Petroviću! Stigni. Unesi unutra koji uhvati! Ajde! Unesi prema golu koji uhvati! Ajmo, nema veze, korner, idem. Zastane, treba im samo reći sutra u pola 7 da budu na spektaklu. Sad ću ti ako završimo, onda ću ti pitat pa... 6 ili 7? Niđo, šetamo se, Niđo, Ajde, daj! Ajde, tako se. Brže. Odigraj, Ari. To je dobro. Leva, odlično, napravi dribling, bravo. Još jedan. Dobro je korner, ajmo korner. Ajde mi, ajmo Žari, izbacuj loptu. Ajmo, šareni aut. Mihajlo, ajmo, neko mora gore, Marko, šareni aut. Kome ćemo da izbacimo loptu? Dobro je, nema veze, idemo Marko u gol, ajmo na loptu. Odlično. Balać, dođi, balać. Bravo, Budane. Bravo. Fićo! Ne spalaj! Nema koga da stavim na. Stani. Čekaj malo. Vidimo loptu. Treneri su bili. Igra tu. Ajde na glas! Daj. Milo, ti si Dođi, Filipe. za ovo drugo poluvreme. Ajmo. Moram da te probudim, ajmo. Da. Bravo, bacite loptu iz duže. Ajmo. Čoki, dođi, Niđu, dođi. Ovdje ti ćeš spremiti. Prošla noga. Druga strana. Vadite iz gužbe, nemojte u gužbu. Ajmo, kad je još. Ajmo, auto. Ostaviš je. Tad je, odeš pa se vratiš. Polako, odeš, lažno pa se vratiš. Opa, bacimo noge. Tako. Igrajte vas dvojice. Ajmo, korner. Centriraj tad, centriraj. Evo ga. Može leva. Ovo je tad. Namestimo se, zadnija igrača tu. Ako, 16. Daj.
Dođi ovdje. Dođi ovdje, evo ti lopta. Gore glava. Nastavi. Odigraj. Dobro, dođi Đokar. Daleko si Novi, daleko si, blizu. Bravo Mihajlo, ajde. Evo Aca šut. Aca šut. Bravo, evo je. Drže. Koliko je šut došlo? Zestarim, koliko ima tu kod vas? Evo, još 4 minuta. Možemo zamoliti roditelji da skoro golove su Dobro je, ajde Vanja. Dobro je, Čoki. Bravo, za borbu, 10-ka. Ajmo Aleksa. Pogledaj, digni glavu, odigraj. Nije šut, sad odigraj, Aleksa. Da, dođi Petrović, sad ide levo gore. Bravo. Nazi. Bravo Filipe. Prva. Pas na bok. Tako je, bravo. Mogu si njemu ovdje ne. Čoki odigraš, on sve vidi, ti si okrenut leđima. Priđi bliže, tako. Ide lopta. Dalje lopta, bravo. Ajde ti meni Namesti si šut. Sve dobro, odlično. Bravo, golman. Korner. Vidite ljudi. Alo, Nole. Ja da čuvam ovoga. Nemoj jako. Bravo, Tobi. Vratimo se nazad. Prva lopta, pravac. Bravo. Idi unutra u gol, Ognjene. A nemoj ti. Gazi, tako je, odigraj. Idemo, ali. Bravo, jedan i drugi. Bravo. A koliko si primio? Ne na snagu. Odličan pas, bravo. Radijan, gotovo.
Tadija, nema na snagu tu. Tu pored golmana, jako blizu. Možemo zeleni.